フェッショナルな引きこもりプロフェッショナルな引きこもり今日も中央高速を使って相模湖方面へ走ってます。どこのお店に行くかはこれから考えます。いや違うわ、相模湖の湖畔にあるカフェコッコというカフェがどうやら止めやすそうなのでチェックしてみたいと思います。だいたい東京都内から1時間以内で行けると思います。I'm on my way to Sagami Lake on the Chuo Expressway. I said too much speed. Maserati passed us. I will take exit at Sagami Lake East 相模湖東で降ります。In 600 meters, turn left. Take 相模湖大橋 The bridge, the big bridge.
resort salad and coffee 報告しなければいけないことがあります。来週末からニュージーランドの南島にステイします。北半球が冬の間、南半球で過ごしたいと思います。Why don't you buy my